ég mynda þetta svolítið þannig að sýna þetta við þar erfiðust aðstæður sem að menn geta hugsað sér að vera í og þess vegna mynda ég þetta svolítið í svona veðurham og vondum veðrum. Hérna byrjar raunverulega sýningin. Þetta eru Roskofjöllin á austurströnd Grænlands. Þetta svona undra veröld sem fáir koma á í og hafa séð og þessi fjöll eru einhver mögnuðustu fjöll í heiminum. Hérna eru íslensku jöklarnir og þeir eru svona, sólin er að brjóðast í gegnum ský, þetta er í tekið í svona dumbungsveðri og þeir verða svona pínulítið svona eins og skrýmsli einhvern veginn, svona tennur eða það er svona sé að blæða út. Á næstsíðustu myndinni, ef þú lest vegginn, eins og verður að lesa bók, að þá er svona eins og spjót, sé stungið í jökulinn og honum blæðir út. Það er svona ákveðið statement að það sem er að gerast, þeir eru að hopa og ef ekkert breytist þá munur þeir minnka mjög mikið, en þeir hafa verið stærri áður og þeir hafa verið minni. Og síðan förum við áfram ferðalag inn í annan sala sem er Ísland og lífið í landinu, svona, sem að gegnum árin. Og höldum svo áfram inn í eftir Grænlandi og í þorpin og út á ísinn og svo inn í dökkan sal. Hugsunin er að hafa dökkan þannig að þegar þú horfir á mynd, þá er eins og sérst að horfa út glugga inn á, í einhverja veröld. Og þessi veröld er svolítið á svona flökti einhvern veginn, það er svona hundur í stormi, hrafnaflugi og veiðimaður á sleða í stormi. Og þetta er svona líf sem er flestum framandi, en það er svona óreiða á þessum sal. Þetta er svona, það er svona smá kaos sem er nákvæmlega það sem er að gerast fram til þessa fólks og þetta líf, hvernig verður það? Það er eiginlega eitthvað sem er óskrifuð bók, þetta mun breytast. En það er mjög mikilvægt að átta sig á því hvernig lífið er á þessum slóðum og skráða það.